Por favor, ajustense sus cinturones de seguridad. Damas y caballeros, atención por favor. Hemos despegado sin novedad. Estamos volando a una altura de 250.000 pies. Pueden quitarse los cinturones de seguridad y fumar si lo desean. Ya estamos en curso. Conecte el plan de vuelo automático. Cruzamos la barrera del sonido. Creo que no hay por qué preocuparse. Espero que no, porque estamos volando a mucha altura.